Ureueng agam, hai, beuseuh bacut. Karena teungoh nyang geutanyong di Allah ureueng agam. Seumayang ureueng inong jaga, seumayang aneuk jaga. Peurumoh hana pakai jilbab jaga ron. Bahkan ureueng agam nyang geulaknat di Allah, ureueng agam dayus, ureueng agam nyang tak punya rasa cemburu. Hati-hati. Ureueng agam hana cemburu keu peurumoh. Di peurumoh duek neukalon keunoe mak. Yuri inong. Duek yue bak jambé, kak ni, kak nah, kak lamah, kak ti, kak neng. Imam. Nyan jilbab bak jaroe. Hana pakai. Sôk bajèe daster beungoh-beungoh. Preh eungkôt. Aneuk inong mak. Dik-dik u luwa. Nyang bibi dik na ju. Wah, ureueng agam kengkeng lom. Eh, adik ke. Nyang peurumoh meujeureubai ôn. Lakèe mah, nyang desya. Yuri inong na kai-kai. Ma, jilbab pakai. Hana neupakai, kon droe mantong desya. Lakoe-lakoe desya. Pakai jilbab. Kon lagak raya je neubi. Pakai jilbab. Kadang-kadang na teungku preh-preh eungkôt hana jilbab, mak. Pas lewat eungkôt hai ju. Bang lah. Eungkôt. Ibang lah, peudah dayang, mak. Geupeutrön jerigen, geupeuduek ju yub. Plak, geupeuduek yub jerigen, mak. Peutrön tu ureueng inong nyang limong nyan, jak ju, mak. Jak kalon eungkôt. Plak, kalon eungkôt, mak. Bajèe daster raya takue. Kadang-kadang raya takue beukah geuti. Kalon. Ibang lah, cikena mata. Katanya kak ni, bang lah, pada sekilo, bang lah. Kheun ibang lah, nyan 2 boh 2 kilo, 2 boh 2 kilo. Nyan ban di eungkôt nyan. Hai, mak. Ureueng agam, geutanyoe beusayang keu ureueng inong. Ureueng agam, jaga ibadah ureueng inong, karena geutanyong singoh di Allah tanyoe agam. Maka nyang penting that lam rumoh tangga teungku, hana mungkin glah dengan Allah meunyoe hana seumbah. Bukti cinta tanyoe kepada Allah dengan cara tapeubuet ibadah, terutama ibadah sembahyang siuroe simalam limong boh wa. Adik na seumayang. Ci beuh jaroe nyang seumayang. Bereh. Nyang ka peungeut maté geupoh Tuhan. Aci beuh jaroe nyang na puasa. Aci beuh jaroe nyang ayah jih hana seumayang. Mubu. Aci beuh jaroe mak nyang hana seumayang. Hana seumayang mak kah? Oh, jaroe ka beungèh mak maté mak geupoh jih. Hai, beuna seumbah, dik, seumbah, taat kepada Allah, bentuk taat tanyoe kepada Allah, bentuk taat tanyoe adalah sembahyang. Abang, lakèe meu'ah. Watèe masa sahabat Nabi na sidroe, nyoe cinta keu Allah tapeugah lé, até cinta keu Nabi. Ilôn hana trép mak, poh 12 ka sép. Oke. Rakèt rukun. Ya. Ya, betul. Watèe masa sahabat Nabi teungku, geuplueng sidroe ureueng inong bak Rasulullah. "Muhammad! Muhammad! Muhammad!" Geubuka pintoe di Nabi teungku. "Pakon?" "Muhammad, Rasulullah Habibullah, tulông lôn tian, jak rumoh lôn tian." "Pakon?" "Lakoe lôn, ya Rasulullah, kok ngeri kah, ya Rasulullah." Pakon lakoe droe, "Neujak eu, neujak eu, neujak eu keunoe ju." Geuplueng Nabi ngon para sahabat, ban geubuka ija kafan mak mi ayah sekalian, ban geukalon lakoe ureueng inong nyan ka meuubah wajah jeuet keu bui. Geutanyong di Nabi Muhammad bak ureueng inong nyan, "Lakèe meu'ah hai ureueng inong, pakon lakoe droe lagèe nyoe?" "Hom ya Rasulullah, bunoe hana, lheueh kamoe peugafan kamoe eu sigoe teuk ka lagèe nyoe." "Peu kheueh lakoe droe neubrôk akai keu droe, na ipoh-poh droe?" "Hana kok göt akai gobnyan." "Peu kheueh gobnyan na durhaka ngon ureueng syik?" "Gobnyan neubri sa göt keu mak keu ayah, po jih keu mak keu ayah cukôp göt." "Man peue cara desya?" "Hom ya Rasulullah, nyang lôn teupeue-teupeue ya Rasulullah, gobnyan na geupeuninggai-peuninggai seumayang sigoe ya Rasulullah, na geupeulalè-lalè seumayang ya Rasulullah, na geupeu-em-em seumayang sigoe ya Rasulullah." Oh, mungkin karena nyoe, karena geupeugah lé Nabi, ureueng-ureueng nyang hana seumayang, singoh wajah gobnyan akan meurubah jeuet keu wajah bui. Maka Nabi geuleueng doa. Peue geukheun doa lé Nabi, "Ya Allah, ya Tuhanku, ya Allah, ya Rabbi, ya Maulana, ya Allah, bèk neupeumalèe umat lôn lam donya, ya Allah. Bèk sampai umat lôn lam donya nyang hana seumayang jeuet keu bui, ya Allah, wajah gobnyan, ya Allah. Meunyoe memang keuneuk jeuet keu bui, ya Allah, neupeujeuet keu bui umat lôn singoh uroe akhirat. Bèk sampai malèe gobnyan lam donya, ya Allah." Mak, geuteurimong doa Nabi Muhammad, maka ureueng nyang hana seumayang hana jeuet keu bui. Aci neubayang abi sekalian, meunyoe hana geuteurimong doa Nabi. Meunyoe hana geuteurimong doa Nabi, dum bui dum. Ijak sidroe aneuk muda jak peugah bak Teungku Imum, "Teungku Imum, ayah lôn meuninggai, Teungku Imum." Bang ijak Teungku Imum kalon, "Kon ayah kah geuh, bui." Aneuk muda iplueng honda keu tiga, grrrr, meupok honda, puai, pakai helm, puam, selincong simpang, ibai bukai bilon muda, "Oh, kon ureueng, bui." Dum bui maté. Pakon? Hana seumayang. Maka malam nyoe, mak, lôn peusaheh bak droen, lôn peutakkid bak droen. Mak ayah sekalian, aneuk muda sekalian, jaga sembahyang, jaga salatmu, maka Allah akan jaga engkau dari api neraka. Adik inong, nyang gohlom-gohlom meukawen, deungoe keunoe. Bèk katem meukawen ngon agam hana seumayang. Na keunoe? Kompak lagèe. Dek, bèk kameukawen ngon agam hana seumbah. Mak, bèk neuteurimong meulintèe nyang hana seumbah. Teurimong lagèe nyoe, mak. Nyang lagèe-lagèe jih, nyang sôk-sôk kupiah bak dayah, teurimong, mak. Nyang lagèe-lagèe nyoe hana payah deh, mak. Mak, teurimong. Idroeneuh bèk dibukakan oleh harta. Nyoe kadang-kadang di ureueng inong gawat lakèe mak. Nyang hai bantu u rumoh. Keunong moto Pajero, keunong moto Innova Reborn, keunong moto Honda Jazz, hana geutu'oh peugöt, nyang trok Bang Doni. Assalamualaikum, buka di mak. Eh, Doni ya geuh? Peue na Doni? Hana mak, lôn nak jak u Sigli siat mak. Ngon soe? Hana mak, na janji ngon si dara mak. Oh meunan. Heeh, mak Doni, Doni peue moto ié? Innova Reborn mak. Oh, ya Allah. Pajan teunak jak lamar? Kan hana mak, rencana buleuen-buleuen ukeue jak lamar laju mak. Ka serius dua kan? Serius. Hana ada nyang sapeue pih. Ah, jak jih. Bèk woe leubeh poh 11 beuh. Keu lam, mak bèk tuwoe mi goreng. Beuh, mak mi goreng dua boh bungkôh mantong. Ada nyang bayah likot ayah. Ku hawa na. Kheun di ayah. Hana lôn mi kosok mantong. Mi kosok ayah beuh. Dua mi kosok keu ayah. Ka beurangkat mak. Nyan meunyoe trok peureute-peureute nyan mak. Keunong luweue keutat. Ya agam keunong luweue keutat, keunong bajèe kawöh ék moto mak. Keunong topi pet galak masa boh mak. Jok aneuk-aneuk dara keunong. Meunyoe trok peureute-peureute nyoe hana mak. Jitrok peureute-peureute sôk jakrong. Teungku, idroeneuh aneuk-aneuk dayah meunyoe na ureueng inong neubloh jakrong, sôk luweue. Hana geuteurimong, Teungku, hana patéh jitèe. Han geuteurimong nyang sôk-sôk jakrong. Nyang kalon peugah cerita. Aneuk dayah trok. Trok aneuk dayah. Jak eu aneuk inong. Ngon jakrong. Tuwoe buka jakrong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buka pintoe iman. Soe nyoe, lakèe meu'ah beuh, hana teurimong seudeukah. Geupike ureueng mita seudeukah telepon. Oh kon mak, lôn Junaidi. Oh Junaidi. Oh nyoe Junaidi tuwoe mak, tuwoe oke mak. Oh Junaidi, ah Junaidi. Peue na cara Junaidi? Kan hana mak, lôn nak jak silaturahmi ngon aneuk mak Fatimah mak. Oh meunan. Lakèe meu'ah Junaidi beuh. Junaidi pat keurija? Hana mak, bak dayah mak inan. Ah, na gaji? Na mak, 300 ribèe. Siuroe? Kon mak, 3 buleuen sigoe geubi mak. 3 buleuen sigoe geubi. Nyang geutanyong lom, Junaidi hari-hari sôk jakrong? Nyo mak. Ah, kon mak, peureulèe cucoe dua boh sagai. Tanyong ilôn, peue hubungan mak jakrong ngon cucoe dua boh? Kan hana, biasa jih meunyoe ureueng sôk jakrong, ramé aneuk miet. Trok keunan tinggai keu Teungku. Meunyoe ureueng sôk jakrong ramé aneuk miet, Teungku. Kana geubayang ju meunyoe ureueng sôk jakrong hana kolor, Teungku. Trok keunan geubayang. Nyan lakèe meu'ah. Mak, neupiléh meulintèe nyang na seumayang, bèk neupeurara bui rumoh. Ka lakoe hana soleh, meulintèe meusoleh. Ka hana aneuk meusoleh, dapat meulintèe nyang soleh. Agam beuna seumayang, inong beuna seumayang. Meuhan mak lakèe meu'ah, saban lagèe tapeukawen bui. Kadang-kadang pada kawin mi segala mak. Nyan hai, linto ban iduek kok gagah keudeh mak. Padahai bui. Lakèe meu'ah, bak iduek linto. Peugöt acara lom mak, leumo lhèe boh sijeuet lom. Keu bui nyan. Jadi mak meunoe mak. Nyan ku cit kalon, lakèe meu'ah ku. Ilôn adak gasa-gasa di malam nyoe. Nyang penting malam nyoe ureueng gampông nyoe seumayang bidong. Lakèe meu'ah. Adak beungèh, beungèh keu geuchik bèk keu lôn. Nyan ku sampai beungèh keu lôn, kok nyang undang lôn. Duek mak, hai. Puta lagu-lagu lom, neukalon. Peugöt pelaminan i luwa lom. Nah, hai. Jeulamé 30 mayam, leumo lhèe boh sie, peugöt peuratak deungon habéh péng 40 juta. Sigoe khanduri habéh péng 80 juta, duek dua lakoe binoe. Peudeb lagu-lagu lom nunggu. Geuchik teuh. Geuchik. Pak Geuchik lakèe meu'ah, Pak Geuchik. Di gampông tanyoe meunyoe peugöt pesta mantong na lagu-lagu, Pak Geuchik. Mantong. Mantong na mak. Man meunyoe pesta putra nyoe. Like. Mampak mereh dah, ya, bang. Kan banyak nyoe like tu. Na gampông-gampông tu, hai, pesta. Itu Teungku Imum ka geuduek, Teungku Imum, geusyik, tuha peuet, tuha lapan ka duek, Teungku. Di sampéng son, Teungku. Itu Teungku Imum aki-aki meunoe. Geusyik, Teungku, ulèe-ulèe meunoe. Nyan ban cerita. Man Teungku lagu peudeh, jeuet peudeh lagu bèk lagèe nyan. Adoe, meuhadap lagu di sampéng bak geusyik. Jauh di lubuk hatiku masih terukir namamu. Di geusyik meunoe. Goyang-goyang aki ngon tuha peuet jaroe-jaroe goyang. Kadang-kadang peudeh lagu laén. Tiara menggamit kenangan zaman persekolahan. Ini mungkin. Ai, lagu jeuet, son bèk talu that son abang nyan, cok son-son mak. Peue lagu dah peudeh Teungku, lagu-lagu kasidah lah. Watèe gohlom trok jamé, peubuet bacut suara son mak. Bèk meuganggu ureueng peugah haba, peubuet su son bacut peudeh lagu. Jilbab, jilbab putih, lambang kesucian, cengkeng, cerengkeng, cereng. Di balik jilbabmu ada dia yang takwa. Di balik jilbabmu tersimpan masa depan cerah. Kan jeuet lagu nyan dah peudeh. Man Teungku na lagu laén, kan le lagu-lagu Nisa Sabian. Enteuk watèe trok linto barô Teungku, peugah. Linto barô memasuki rumah dara barô. Jinoe ka model-model meunan Teungku. Peugah-peugah MC lom. Linto barô memasuki rumah dara barô. 30 orang untuk masuk ke ruang besan. Yang lain di dapur mantong. Ikei baik peugah-peugah nyan, hai ukir lagèe tu. Ladôm ureueng meunoe, watèe keuneuk tamong malèe, apa na teumpat ma, 30 droe. Bang bila ureueng, 31 droe, mana jadi tamong. 30 droe. Jameun kan hana. Ai mak, meukawen jameun cukôp mangat. Meukawen jinoe, hék that meukawen jinoe. Nyang meukawen ureueng. Hék hana mampu Teungku. Rugoe, abéh rugoe, nyang meukawen cit jalan dalam kemah. Itanyoe gara-gara meukawen, kadang-kadang Allah, Allah hana galak, geulaknat tanyoe. Cit jalan. Kadang-kadang meukawen. Nah, dara barô meusolek, na gob-gob. Nyoe mak-mak dara barô meusolek, Teungku. Di mak dara barô pih watèe meusolek rab sijeuem seungoh, Teungku. Meunyoe dara barô hana payah trép that, mantong muda that, Teungku, dua goi plus gaji. Mak dara barô, lagèe jalan brôk nyan. Ipupah inoe, hana paih inoe, ipupah inoe, hana paih inoe. Nyan cit ka keunong bajèe seuloyor, Teungku. Di budak, Teungku. Kadang keunan mak. Di mak, di ék, dikeunong sulap cingklot. That-that aki mak. Ayah sampéng ngon bajèe batik meunoe keudong. Ureueng agam hana that masalah. Ilôn kalon Teungku meunyoe jak bak pesta nyang paleng ribet ureueng inong. Nyang ureueng inong, asai pesta ka keunong bajèe dari uyueb sampai ateueh saboh warna bajèe. Mirah mandum, dari silap sampai jilbab mirah. Watèe khem kawai-kawai goe mirah. Di uroe cukôp tarek, di ureueng itam macam bayang. Kan perséh jeureubok teusambai. Di lakoe geuh sampéng ngon bajèe batik, glu, glu, glu. Hana sapeue pih teukalon ureueng inong bak jak bak pesta, lakèe mang. Sam. Nyang ka geujak peureté kak ni, ka lamah kak tin. Meunyoe peureté peurumoh geusyik, hana peue tanyong. Jika teuduek nan. Peurumoh geusyik, tuha peuet, tuha lapan ka teuduek nan. Peurumoh Teungku Imum dikeue bacut. Cit desya mandum. Kadang-kadang ibang-bang hana seumayang, jak hana seumayang sapeue, pakon lôn peugah meunan Teungku? Karena tuwoe keu Allah. Duek beugöt. Hana trép lé bagi hadiah. Duek beugöt. Hana trép lé bagi hadiah. Linto barô memasuki rumah dara barô. Sa, itamah linto. Peudeh lagu laén. Bila Izrail datang memanggil, tanggap baju nyang trok malaikat Malik Maut. Mak, bèk tapeugöt desya. Maka di geutanyoe meunandum adik inong, bèk teurimong linto-linto nyang hana göt. Mak, bèk linto. Mak, na peureulèe aneuk dara bagah lagot. Na peureulèe aneuk dara bagah lagot. Oi, na peureulèe aneuk dara bagah lagot. Kukureueng jeulamé. Na deungoe? Meunyoe agam jinoe mak kumamai that jeulamé, sip imén, ék na péng. Malam meu'en chip, uroe meu'en chip, na péng, hana péng, kukureueng jeulamé. Nyoe kadang-kadang ada nyang padum jeulamé 30 mayam, ikei kutem 30 mayam, mak meunyoe itôh iek meuh teubiet. Nyan jeuet 30, nyoe mantong itôh iek syueng teungku, 5 mayam. Jinoe lôn kalon meunoe teungku, mayam teugantung jak ikula. S2, 30 mayam. S1, 25 mayam. S3, 15 mayam. SMA, 30 mayam. Bak dayah, 3 mayam. Aneuk dayah 3 mayam. Hana sapeue pih jih, 3 mayam. Padahai aneuk dayah sikalon. Nyang hai bai duek. Padahai na cuco singoh. Adik, ngaji sama bunda, adik. Taqabbalallahu minna wa minkum. Ikeu dan minna wa. Yang bagus, yang bagus, yang bagus. Bunda nggak mau kayak gitu. Watèe aneuk bajôh bu ikeu deh mak. Ayo baca doa makan. Aneuk dayah. Allahumma barik lana fima, cuba adik, bima razaqtana. Pinter anak bunda. Jeulamé 30 mayam agama tan jeuet, watèe rayeuk cuco pakai main TikTok. Oke, Dek. Ikut bunda ya. Aku masih ting-ting. Nyan ni peurunoe bak aneuk. 30 mayam jeulamé lagèe taboh péng. Ayah mak sekalian peumulia. Mak, mita calon-calon. Ai, neumita calon-calon nyang laén-laén. Nyoe lôn kalon meunoe, ureueng-ureueng bela agama, ureueng-ureueng nyang gagah hana lé. Jadi kalon lagèe mak. Nyang jeuet keu teungku hana lé gawa tu. Jadi kalon. Lé nyang jeuet keu teungku, gura-gura hi. Kemah gurèe. Nyang itam-itam jeuet keu teungku. Nyang hana-hana paih rumoh nyang ka keunoe taeun di rumoh jeuet keu teungku. Tajak keunoe plueng keudeh jeuet keu teungku, jak deh, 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 deh. Hana lagot lé dayah. Nyang model-model lagèe nyoe han jeuet keu teungku. Nyang tari-tari han jeuet keu teungku. Neu teungku polisi. Na boneng? Hana. Hantom tateumé na polisi meunoe. Hantom tateumé polisi syong. Jadi jak sigoe video na polisi syong. Nyang Neu teuntra, nyang raya-raya boh sapai teuntra. Nyang raya-raya boh fa teuntra, teuntra sigoe idong. Hop. Ek. Ni kalon. Na teuntra syong. Ni. Hana ku. Hana teuntra juléng. Ideh keumandan keudeh kalon. Hana ku. Neukalon neujak bak rumoh sakét. Aja kalon. Na perawat boneng. Meuseu Pak Geuchik sakét, lôn sakét, tak suntik keunoe. Dan Pak Geuchik ngon phon suntik ngai goe ke suntik. Hana. Neukalon teungku lagèe mak. Itanyoe aneuk miet jak jok u dayah nyang hana-hana goe. Singoh peudeh tem koi ngon goe hana goe. Nyang meunoe model. Pak itu mubuet kan kancun. Itu mubuet aneuk miet bebe no. Taqabbalallahu minna wa minkum. Ikeu aneuk miet silau, teungku silau. Ikeu teungku silau ma, ya apa ma tu ka ada meunak teungku nan. Kadang-kadang teungku syok teungku. Ikeu teungku. Oh, ya, enak, ya, enak, ya. Ikeu aneuk miet, oh, eh, oh, eh, oh, eh. Ya, ka, kada walom. Mak, neupiléh calon-calon meulintèe aneuk, teungku nyang gagah-gagah, teungku nyang na-na agama, teungku nyang na-na pendidikan agama, teungku-teungku nyang carông beuet kitab pakon, karena akan geujaga aneuk droeneuh singoh untuk geuseumayang keu Allah. Bèk sampai hana taseumayang lam donya, taseumayang sigoe seumayang, ijak igob jak seumayang ateueh geutanyoe. Sakét that. Maka geutanyoe abang sekalian, bentuk cinta kepada Allah yang pertama dengan cara taseumayang. Laén enteuk meunyoe ka na seumayang, laén-laén ka gèt. Insya Allah. Yang kedua, bèk trép that. Mak, yang kedua, cinta yang pertama merupakan cinta kepada Allah. Dek, dudoe anak soleh. 20 minit tu bagi hadiah. Im. Biar tenang habis. Pak Geuchik. Pak Geuchik. Siapkan pen baju. Biar rugoe tapi ni. Cinta yang kedua, cinta kepada Nabi Muhammad. Na sayang keu Nabi? Mak, na sayang keu Nabi? Ayah, kiban tu? Na sayang keu Nabi? Hana lé. Tewah, tewah, leumoh, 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 hana lé. Nyang payah jép kupi sikureueng-sikureueng. Hai, ikheun, Nabi tanyoe nama Muhammad. Ramé-ramé beuraya su. Nabi tanyoe nama Muhammad. Ayah Abdul. Mak Ami. Nabi lahé di kota Ma. Nabi wafeuet di kota Madi. Nabi lahé 12 Rabiul. Nabi wafeuet 12 Rabiul. Nabi lahé uroe Se. Nabi wafeuet uroe Se. Nabi wafeuet di kota Madi. Dua. Kuboh nyan nyoe. Nyoe ku gaya ni syiek dah. Hai, Nabi lahé di kota Ma. Na sayang keu Nabi? Cara sayang keu Nabi dua boh perkara. Yang pertama dengan cara banyak meuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Ya Nabi salam. Ya Nabi salam. Ya Nabi salam. Ya Nabi salam. Kubuet icok balée limong droe. Meunan tu mak. Ya Nabi salam. Mak, lakée meu'ah ayah sekalian, meunyoe tatem meuseulaweuet keu Nabi, geutanda Nabi singoh uroe akhirat. Sidroe-droe geuhôi di Nabi. Junaidi! Sidroe-droe geuhôi di Nabi, mak. Itanyoe kon manusia super, mak. Itanyoe kon ulama, mak. Itanyoe kon sahabat Nabi. Itanyoe kon wali Allah, mak. Junaidi! Dong Junaidi, mak. Junaidi, na seumayang? Na. Na puasa? Na. Na boh jakeuet? Na. Na jak haji? Gohlom. Na jak umrah? Na. Junaidi, geulop. Bereh. Geulop bak amai hana gon. Junaidi watée ubit-ubit na cucu meumamplam gob ah. Hana, non nam tuléh ke? Ipakat di awak nyoe. Ha, beutôi, nyang phon ipakat, nyang keudua droe nyang pakat kan? Nah, watée geubileueng-bileueng na amal keubaikan, keuburukan Junaidi mak. Watée geucok-cok mak, 50, 50, neukalon mak. Seulaweuet peunteng seulaweuet. Geutanyong di malaikat, "Junaidi, nyoe neuturi?" "Lôn turi, ya Allah." "Soe?" "Nyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." "Kok neuturi?" "Lôn, ya Allah, rata sagoe lôn peugah teuntang maulud Nabi, lôn peugah teuntang seulaweuet Nabi, lôn peugah teuntang cintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Nyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mak, kana taturi Nabi Muhammad, geucok rida Nabi, lakée meu'ah Teungku, geupeuduek bak amal keubaikan, iék amal keubaikan, geukheun di Allah, Junaidi masuk syurga. Paham na, paham na? Watée Junaidi masuk syurga, na kutamong sidroe? Hana. Sab kudong. Ya Allah, lôn ya Allah, han lôn tem ilée tamong syurga ya Allah, lôn nak peulop padum-padum droe ureuëng ya Allah. Soe? Mak lôn ya Allah, ayah lôn ya Allah, rumoh lôn, aneuëk lôn ya Allah, abang-abang lôn ya Allah, kak-kak lôn ya Allah. Gét. Soe lom? Teumasok ureuëng ulée kareueng ya Allah. Oh, beungoh ulôn ulée kareueng droeneuh. Droe lôn sukon awaknyan simpang mamplam jiôh that. Ureuëng nyan na geujak bak dakwah lôn. Ureuëng nyan na geudeungoe dakwah lôn. Lôn hôi sidroe-droe. Ureuëng inong nyang na deungoe dakwah tamong syurga. Peuluweueng peuté mak-mak nyan. Ureuëng agam tamong syurga. Peuluweueng peuté nyan lom. Aneuk muda nyang duek-duek cok honda, hinan mantong. Hana payah tamong keudeh, duek-duek cok honda mantong. Awaknyan ka deungoe deh. Watée karab habéh tamong ureuëng ulée kareueng, meutinggai di geusyik sidroe. Ilong lah koi, hoi. Geusyik tinggai na. Watée keuneuk tamong lôn geukheun geusyik. Ku Junaidi. Oi. Lôn kiban. Tanyong lôn soe nyan. Geusyik hai. Geusyik ulée kareueng oh. Lôn hôi mak. Geusyik ulée kareueng. Dadah. Nyang kuhôi nyang kutem. Nyan ban tanyoe singoh uroe akhirat. Mak, ya Nabi salam. Gurée, na neupatéh ureuëng keuramat gara-gara seulaweuet? Mak, na neupatéh keuramat, mak? Deungoe keunoe, mak. Deungoe keunoe, mak. Na peuet boh tingkatan, mak. Nyang phon mukjizat geubi keu Nabi. Mukjizat nyang kheun mukjizat geubi keu sidroe ureuëng nyang geuangkat jeuet keu Nabi. Nabi Muhammad na mukjizat, cukup le mukjizat Nabi Muhammad. Jeuet peukang. Nabi Isa na mukjizat, Nabi Ibrahim na mukjizat, Nabi Musa na mukjizat. Nabi nyang geubi mukjizat, ureuëng-ureuëng nyang geuangkat jeuet keu Nabi teutap geubi mukjizat. Pakon geubi mukjizat? Untuk peuleumoh ureuëng kafé. Watée masa Nabi Musa teungku, awaknyan tihé tiga that. Prok, jeuet keu uleue. Prok, jok keu uleue." Nabi Musa ku geujok saboh tungkat di Allah, ngon tungkat nyan geutiek mantong jok keu uleue. Pakon? Untuk mengkanter ureuëng-ureuëng kafé. Watée jameun Nabi Muhammad teungku, Nabi Muhammad na pernah geuplah buleuen. Ngon keukuatan Allah geuplah buleuen. Pakon? Karena awak kafé ilakée kalon buleuen beuteuplah beutamong lam sapai bajée Nabi. Pakon geupeugah mukjizat di Allah? Nak kuat Rasulullah di hadapan orang-orang kafé. Nyang geubi mukjizat keu Nabi. Nyang keudua na nyang geukheun teungku deungon irhas. Irhas hana geubi keu Nabi, geubi keu ureuëng-ureuëng sigohlom jeuet keu Nabi. Contoh mak, lakée meu'ah. Nabi Muhammad watée geucok di Halimatus Sa'diyah nyoe. Halimatus Sa'diyah di keu siblah sagai, lakée meu'ah. Di Halimatus Sa'diyah siblah. Geucok di Halimatus Sa'diyah babah Nabi Muhammad, bibi Nabi Muhammad geupeuduek bak di nyang na nyoe, bak, oh, nyang bak na nyoe mak. Geupeuduek inoe mak. Nabi hana geupiep mak. Jaroe Nabi geumat bak di nyoe. Geucok di Halimatus Sa'diyah, geuputa ulée Nabi Muhammad, geupeuduek bak di nyang hana susu mak, bak di nyang hana sehat nyoe. Neubayang mak, watée geupiep di Halimatus Sa'diyah, iteubiet susu bak nyang ka cacat nyoe mak, nyan geukheun kon mukjizat irhas. Watée geupeuék Nabi ateueh unta nyang capiek, unta-unta hana capiek lé, nyan kon mukjizat irhas. Pakon geuboh nan irhas? Karena kejadian kepada seorang manusia sigohlom geuangkat menjadi nabi. Nyang keulhée keuramat. Ha, keuramat keu soe geubi teungku? Keu manusia biasa. Nyan hana meucéh ulama. Ureuëng-ureuëng nyang na amalan-amalan khusus nyang geusayang di Allah. Keulebihan nyang geubi di Allah keupada manusia biasa geukheun keuramat. Nyoe lôn peugah phon bak ulama lôn. Mak, dari hideh lôn atô, atau dari hideh tatô mak, dari barat selatan, lakée meu'ah. Aceh nyoe gudang ureuëng keuramat. Maka sampai geuboh nan Aceh Seurambi Meukah, pakon cukup ramé ureuëng keuramat. Neukalon dari hideh lôn atô mak. Abuya Muda Wali keuramat. Di Darussalam teungku, Aceh Selatan. Keunoe bacut tu teungku. Di Aceh Barat na Abu Ibrahim Waila keuramat. Nyan diakui keuramat. Lôn tuan kayém lôn jak-jak Aceh Barat, lôn deungoe-deungoe cerita tentang gobnyan, nyan keuramat. Tabalek keunoe lom teungku, Abon Seulimum teungku, almarhum Abon Seulimum keuramat. Keunoe lom teungku, lakée meu'ah, Abu di Kuta Krueng, mantong udeb sampai uroe nyoe teungku. Abu Kuta Krueng keuramat. Hana patéh neujak. Abu Kuta Krueng keuramat. Keunoe lom lakée meu'ah, almarhum droe nyang barô geuwoe bak Allah baroesa teungku, Abu Tu di Blang Bladeh. Barô leubeh siuroe, Abu Tu di Blang Bladeh keuramat. Meunyoe na ureuëng-ureuëng nyang hana patéh keu Abu Tu keuramat, deungoe keunoe. Meunyoe na nyang hana galak keu Abu Tu, nyang kheun-kheun keu Abu Tu, deungoe keunoe. Lôn kon murit Abu Tu, tapi lôn murit jauh Abu Tu. Hana lôn jak bak dayah Abu Tu, tapi lôn murit jauh. Tanyoe murit para ulama mandum, karena peue? Ileumé gobnyan meusiseu bak murit-murit gobnyan. Mak, watée meuninggai Abu Tu geuwoe bak Allah Abu Tu teungku, lôn lakée meu'ah. Jamé nyang trok dihitong di murit di Blang Bladeh teungku, 14 sampai 17 ribée droe teungku, ureuëng trok tiep uroe-uroe. Keuramat peue hana? Na ureuëng biasa nyang meunan? Soe di Aceh nyoe nyang watée maté trok ureuëng sampai 17 ribée droe? Soe? Kadang-kadang tanyoe meuninggai geusyik hana trok. 14 sampai 17 ribée. Masya Allah. Lôn sampai u likot lôn jak ibudoh gulée. Pakon? Makanan hana pre-pre trok. Ureuëng teungku hana pre-pre. Makanan hana pre-pre, meugudong makanan di ateueh. Meusaboh hana payah blok. Na nyang ba pisang, na nyang ba bak pisang, na nyang ba boh labu, na nyang ba, bahkan eungkôt sie mak meugantung-gantung ureuëng. Pakon? Ureuëng keuramat geubi di Allah, geupeumulia di Allah Subhanahu Wa Taala. Keudeh lom mak. Abu Hasbalah Nisam sampai uroe nyoe mantong na keuramat. Hana patéh bak teuntra nyoe, teuntra cukup brat rasa. Keudeh lom mak, lakée meu'ah. Abu Panton Labu mak, Abu Ibrahim Panton. Keudeh lom mak, droe nyang ka meuninggai, Abu Daud Luangen mak, Lhok Nibong. Keudeh lom mak, uroe nyoe mantong na Abu Paya Pasi, Abu Ali. Abu Ali keuramat, nyang peuté-peuté ureuëng nyang keuramat. Peue keulebihan ureuëng nyan? Na hai deuki nyoe. Neu mak. Nyoe lôn peugah lôn, bèk lôn pakai min. Hai, deungoe keunoe. Na pernah dijak-jak u Kuta Krueng? Na meurumpok ngon Abu Kuta? Na neukalon Abu Kuta? Watée neuteumanyong geuiem beutôi? Geutundok beutôi? Geupike teungeut? Abu teungoh geuzikir keupada Allah Subhanahu Wa Taala. Wahai Ruki. Tanyoe lagée-lagée Abu cit meunoe. Teungeut. Keu meu'ah Abu meunoe. Lôn kalon Abu. Abu ho nyang geujak. Kayém meurumpok-meurumpok i luwa, lam moto teutap meunoe. Pakon? Beuzikir keupada Allah. Ureuëng model lagée nyang geujaga di Allah. Tanyoe paléng nan. Zikir trok 33 goe sagai. Pajan trok sigoe. La ilaha illallah. 33 goe sigoe trok. Nyan peureuté abu-abu ureuëng keuramat. Miyueb-miyueb nyan na cit ureuëng keuramat. Contoh, watée tsunami Aceh ramé that ureuëng keuramat. Kiban keuramat ureuëng nyan, Teungku? Ureuëng inong sôk ie jakrong keunong tsunami, ie ngon ie, keunong ie bak ie jakrong. Meu ie jakrong hana meusila. Nyan kheun keuramat geujaga di Allah. Pakon? Karena watée udeb hana geubuka aurat, trok nyang maté geujaga tutôp aurat di Allah Subhanahu wa Taala. Aneuk inong-aneuk inong nyang dipeudeuh aurat, aneuk inong-aneuk inong nyang sôk luweue panyang, aneuk inong-aneuk inong nyang sôk bajée keutat, mak, ngon ie tsunami teuplôh luweue nyan mandum, mak. Secara logika, han mungken teuplôh luweue nyan. Han mungken, mak. Tapi ngon ie tsunami, teulhon, mak. Pakon ureuëng inong tuha-tuha nyang sôk ie jakrong, nyang sôk ie biasa, hana meusila pih, geujaga di Allah, kesempurnaan di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Aneuk inong, peugah bak kah, inong-inong nyang gohlom-gohlom kawin, kajaga droe bacut, na kadeungoe? Bèk gatai, na kadeungoe? Cantik raya, cahya. Ni inong lawét nyoe, hana galak deh. Tinggai hinoe di Ulèe Kareueng, mé Honda meunoe, u simpang Leubue deh, peue? Tambu, taeu muka putéh, takue itam, ada gaki meukureng, meukeudeh gaki Teungku. Hana payah, aneuk inong jaga aurat, geupeukeuramat di Allah Subhanahu wa Taala. Mak, lôn nak tanyong bak droeneuh beuh, neupatéh lôn keuramat? Ikei bak neukheun meunan mangat sagai, Mak. Abu, neubantu lôn ya, Abu. Neupatéh lôn keuramat? Kan patéh bèk ulok-ulok, Abu. Kan cara kheun patéh. Patéh. Nyan mangat sagai sama-sama ureueng agam. Dek, ka patéh lôn keuramat, Dek? Tulus that awak nyoe, Mak. Nyoe nyang galak jawaban. Aneuk inong, adek, ka patéh lôn keuramat nyoe? Bèk panyang that, lagèe nyan ka patéh. Mak, ilôn sang-sang droe keuramat, Mak. Bak neukheun, ilôn nyan na, Mak, keuneuk peugah. Watèe keuneuk peugah droe keuramat, watèe neukheun nyan meujét that kèe, Mak. Bang, nyoe sabe-sabe agam, sabe-sabe muda tu. Bang, oi, nyang likot-likot, nyoe beukreueh likot. Neupatéh lôn keuramat, Bang? Hak mi geuh, bira aku hai patéh lom. Nah, curhat. Hai, Mak, aci neukalon. Ilôn rab-rab keuramat, Mak. Mak, bak saboh watèe lam buleuen 11 teungoh toh-toh ujeuen raya, Mak. Neukalon lôn keuramat lôn, Mak. Neubeuk keuramat lôn, Mak. Atuk peugah. Hèk, Mak. Neu keunoe, Mak. Neu keuramat lôn. Lam buleuen 11 toh-toh ujeuen, jak dakwah bak saboh gampông. Duek teuk. Lôn duek bak teungoh, geusyik rot uneuen, Teungku Imum rot wie. Duek. Teungoh duek-duek pajoh bu Teungku mitoh di ujeuen geuraya. Hai, peue teukeujot droeneuh ujeuen, karena keuramat lôn, Teungku. Ngon ujeuen teukeujot ureueng nyan, Teungku. Rak, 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 hi, hi, keuramat kèe. Ngon sakét ié, Abu. Bunoe kutong ié keudeh hana habéh, Abu. That geudi kamar mandi, Abu. Kamar mandi lagèe lam filem hantu. Nyoe, teutamah aja teubi, Bang. Oh, deh, paih ladôm nyan, ku pintoe hana meukunci, ku. Ingon tanyoe i mat lampu sampéng. Nyang bagi si kamar manoe jaga, ya, hana lé. Nyang kamar manoe jit tapeugah filem horor dalam, ya. Nyan, ku. Hai, ka. Tapi nyoe masjid, mak, lakèe meu'ah, nyoe masjid ka bèrèh. Ilôn lôn peugah bunoe bak ureueng nyoe, meunyoe seandai jih masjid nyoe iduek bak binéh jalan, meunyoe iduek idéh bak binéh jalan rayeuk, masya Allah, luar biasa masjid tanyoe. Lôn hana teujalok teungku masjid di Ulèe Kareueng lagèe nyoe. Nyoe tameulakèe bak Allah, thôn nyoe beuleueh ureueng. Panitia masjid dah. Panitia masjid. Abi, meu'ah Abi, kon lôn sombong, kon lôn sok Abi. Abi, lakèe nomor HP lôn bak Abu Musyik. Abu Musyik dah. Abu Musyik, nyoe jok nomor HP lôn siat bak panitia masjid. Nyoe jok HP lôn, WA lôn, nyoe WA lôn singoh, lusa jeuet singoh jeuet. Lôn mak, lôn nak kontribusi bacut mak. Lôn teungku nak nan-nan di gampông nyoe. Abu, singoh lôn kirém dana biôh keu masjid. Malam nyoe jok keu lôn ilèe. Hai payah jok lah. Mungkin, ya kan? Nyoe malam nyoe jok keu lôn, singoh kujok pulang. Singoh lôn transfer dan nan lôn teungku, padum lôn jok hana payah peugah kuman. Uroe Jumat hana payah peugah kuman. Mak, lakèe mak, Lôn mak, bèk sampai lôn jak dakwah u gampông nyoe, tapi lôn kalon meuseujid lagèe nyoe hana lôn bantu meu-500. Ka hana 500, 200, ka hana 200, 100, mak, nyang penting lôn bantu, mak. Abu Imum, jok nomor HP bak panitia masjid, panitia masjid WA lôn. Na deungoe, eh? Malam nyoe jok ilèe keu lôn, keudua. Nyang amplop siapkan laju, salah-salah amplop tu. Ladôm na watèe geujok seudeukah salah amplop, maknanya keu peudamping ubit biraya, keu kèe ubit, trok lam moto keu peudamping uman, satu bai keu, bukai lôn satu lipéh keu, peudamping teubai, tanyoe lipéh, mak, ya, mak. Baju nama tuléh, Teungku ceramah. Cok balik, cok balik. Kaju, kaju. Eh, mak. Ka, mak, ya, hai masjid beuleueh. Nyoe thôn nyoe masjid beuleueh, na deungoe? Aci beu jaroe nyang gohlom jok péng meusiribèe beu masjid. Nyoe jaroe dah. Nyang jeuet keu balè. Ladôm gawat meunoe, panitia masjid ka cocok sumbangan bak gob. Rot tanjong, mak, nah, mudah-mudahan meunan, mak. Ka peugah-peugah, nyoe, meusti, nyoe, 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 lalu, nyoe, nyoe. Rot tanjong nunggu. Oh, hana, dia udah lom. Nyoe tapi-tapi itu. Panitia masjid nyang phôn jok ilèe. Jok meusti jok. Tak lé meusti nyan kan. Beu gagah meusti. Nyoe nyang ya meunoe, beu gagah meusti ureueng tai dalam. Nyang meunyoe keu teungku bunoe buat, kamoe meunyoe suboh peunoh sap. Sap peunoh ureueng tan. Ka kudeungoe keu bahasa nyang keunan. Bang geupeugah teungku peunoh sap, bela peugah nyan, keuramat lôn, keuramat lôn lé, mak. Duek bajôh bu, mak. Itu ujeuen beurai, mak. Hai, peue teukeujot lom ilèe, ka dua goe ujeuen bideueng ubi. Lôn kheun bak Abu Imum, bak Geuchik sampéng. Bak Geuchik, Abu Imum, tenang. Insya Allah, 5 minit, ujeuen ka diterang. Ilôn meunoe peugah bak, ujeuen akan diterang. Hana trok 5 minit, 3 minit diterang ujeuen. Nyang neueu watèe keuneuk keuramat. Teungku Geuchik hana that geujeuet peugah haba lé ngon lôn, mak. Teungku Imum ka malèe-malèe beutôi. Lôn peutimang bong aju, mak. Hai tengok keuramat, ya kan? Pirang ujeuen 3 minit, mak. Tiba-tiba, mak, na 5 minit ukeue meumaté lampu. Pah di lampu, lôn pih mantong, mak. Plak udép lom. Plak maté lom. Kukheun lom bak Geuchik, bak Geuchik, lakèe meu'ah. Nyoe ka jeuet nyang mita jinsét-jinsét laju, kareuna nyoe insya Allah maté jih trép. Nyoe trép maté. Nyoe singoh beungoh barô udép, kareuna ka lheueh ibi kode. Lheueh kupeugah nyan, plak udép, gadôh keuramat kèe. Nyoe jeuet jak sipak awak PLN nyan, mak. Pakon, barô keuneuk patéh kèe keuramat hai patéh lé. Hai mak, lakèe meu'ah, nyoe dudoe dayoe panen hai duek keuramat nyoe. Hai mak, na ureueng keuramat ngon surat Yasin, na ureueng keuramat ngon Al-Quran, na ureueng keuramat mak lakèe meu'ah deungon surat Al-Fatihah, na ureueng keuramat ngon kalimah la ilaha illallah, na ureueng keuramat teungku deungon qul huwallahu ahad, na ureueng keuramat ngon seulaweuet, na ureueng keuramat deungon silaturahmi. Itanyoe mak sekalian, keuramat adalah ureueng-ureueng nyang geujaga di Allah. Nyang phôn mukjizat, nyang keudua irhas, nyang keulhèe keuramat, nyang keupeuet sihé, nyan nyang hanjeuet na bak tanyoe. Mak ayah sekalian nyang dimuliakan Allah, cara cinta ke Nabi Muhammad yang pertama dengan banyak berselawat kepada Nabi Muhammad, yang kedua taikut sunnah-sunnah Nabi Muhammad, nyang geuyue lé Nabi taikut, nyang hana geuyue tapeujiôh, insya Allah singoh meurumpok syafaat bak Nabi Muhammad. Neukalon ureueng-ureueng kheun mak. Ya Maulana ya Habibi Allah, neupreh kamoe bak ulèe titi, meunyoe hana neupreh. Na nyang ancam Nabi lam nunggu. Meunyoe hana neupreh. Nyang meunyoe geupeugah Nabi keudéh, meunyoe hana neupreh pakon. Ibarat yue lôn. Hana lah peue-peue, neujaklah laju, lôn sidroe mantong. Ka meunan laju lôn. Ijih ureueng nyan bèk meunan. Meunoe cara kheun. Beuhalôh cara kheun. Ya Maulana ya Habibi Allah, neupreh kamoe bak ulèe titi, meunyoe hana neupreh. Peuleumbut bacut kan, meunyoe hana neupreh. Nyan ka mengancam Nabi tu. Mak, singoh uroe akhirat, tanyoe peureulèe syafaat bak Nabi Muhammad. Phôn cinta keu Allah, nyang keudua cinta keu, nyang keulhèe cinta keupada dua ibu, mak, na sayang keu mak neuh, na sayang keu ayah neuh. Mak lakèe meu'ah, mak lôn sekalian dik, na sayang keu mak. 9 buleuen 10 uroe kandông tanyoe dik. Mak keunoe. Nyang hék mak peue ayah? Nyang seumeurah mak peue ayah? Nyang magun mak peue ayah? Nyang geumeusok mak peue ayah, nyang seumampoh mak peue ayah, nyang seumanoe tanyoe watèe ubit mak peue ayah, nyang gadôh jieb ié bak keudè kupi mak peue ayah. Nyan sagai kegiatan. Na sayang keu mak? Na sayang keu mak? Lhèe goe sayang keu mak, sigoe sayang keu a. Memang aneuk miet meunyoe ngon mak beda. Aneuk patéh cit. Aneuk miet ipat na meukat balon. Ateueh watèe woe iklik mak, mak. Mak, balon. Meunyoe ngon mak, meunyoe ngon mak cukup bagah ém ni. Balon, mak. Bilang udah woe dak bang, hana balon, mak. Lah kacang, mak. Kacang-kacang lagi lom. Latu-latu, mak. Kui mak na bak ayah. Ha, watèe na bak ayah. Latu-latu, mak. Oh, jih kacang, mak. Lakèe. Meunyoe ngon ureueng inong, aneuk miet. Watèe ngon ureueng inong, aneuk miet ikil-kil, geuum ureueng inong. Plak geuum, plak geuum. Watèe ié aneuk miet teutap. Balon. Balon. Teungoh tabloe. Balon. Teungoh tabloe. Balon, balon. Ngon mak ié. Pakon aneuk bahagia lam peulukan mak. Bèk ilèe lam peulukan mak, aneuk miet, ayah bahagia. Aji teh. Nyang lakoe-lakoe roe kuat-kuat pèp-pèp con um. Ha, gadôh pèp-pèp. Geu di ureueng agam, oh, aneuk miet meunyoe iklik tak um. Teungoh geujak bak khanduri ngon ayah geujak meuiklik. Ayah, balon. Wah! Wah! Balon. Iklik geu bu ayah. Oh, nyoe payah tak um nyoe. Geujak meu-um bu ayah. Makin geu-um makin ayah iklik. Wow! Wow! Geutanyong di ayah, nyoe barô ngon mak ka iem gob, nyoe ngon kèe na ka iem gob. Oh, bèk geuti. Ngon ayah hana iem keunan bèk geuti. Memang tanyoe aneuk miet teungku meunyoe ngon mak lengket. Pakon? Memang ka na geupeugah lé Nabi, mak lakèe meu'ah, lhèe goe geuyue sayang keu mak, kon lôn bela ureueng inong. Lhèe goe sayang keu mak, sigoe sayang keu ayah. Bahkan geupeugah lam saboh hadis teungku, "Al jannatu tahta aqdamil ummahat," syurga di bawah telapak kaki ibu. Syurga nyoe na di bawah telapak kaki ibu. Maka lakèe meu'ah mak, na dua boh doa nyang hana geutulak di Allah. Na dua boh doa nyang doa nyan geupalek langsong bak ureueng nyan mak. Yang pertama, doa kepada ayah bunda. Ya Allah, neupeumulia mak lôn. Nyoe tanyoe mulia. Ya Allah, neupeumudah raseuki mak lôn. Nyoe tanyoe mudah raseuki. Ya Allah, neupeuluwah kubu mak ayah lôn. Nyoe tanyoe luwah kubu. Pakon? Doa geupeugah di Nabi, doa nyang keu ureueng syik, doa nyan langsung berbalik kepada orang yang berdoa. Yang kedua, doa nyang hana geutulak di Allah, doa ureueng-ureueng nyang meudoa keu ureueng-ureueng nyang hana gèt keu gobnyan. Na ureueng sampéng rumoh tanyoe hana gèt ngon tanyoe, tameudoa gobnyan beugèt. Nyan doa nyan teungku mustajabah, lheueh geuteurimong keu gobnyan, langsung geuteurimong bak tanyoe lom. Mak ngon ayah sekalian. Abang, di gampông ngon ureueng syik bèk putôh-putôh. Deungoe keunoe. Ngon ureueng syik bèk putôh-putôh. Bèk gara-gara tanoh BO ngon ureueng syik putôh-putôh. Bèk gara-gara harta nyang hana paih bagi ngon ureueng syik putôh-putôh. Na ureueng kheun bak lôn geuklik, "Teungku, alhamdulillah Teungku, rumoh lôn ubé raya Teungku. Peurumoh-peurumoh ubé raya, alhamdulillah Teungku, ilôn Teungku. Tapi Teungku, kon lôn hana bahagia sagai Teungku." Lôn tanyong sagai bak ureueng nyan, "Gèt ngon mak?" "Ilôn ngon mak ka hana kupeugah haba ka 2 thôn." Woe rumoh peugah haba ngon mak, insya Allah akan Allah bri bahagia pada geutanyoe. Karena cinta mak kepada geutanyoe, gohlom tanyoe na lam donya nyoe, mak ka geujôh cinta kepada geutanyoe. Bèk sampai tanyoe hana cinta keu ureueng syik. Mak, neu-eu mak doa droe luar biasa. Nyoe lôn peugah saboh cerita lagèe mak. Bèk lôn seubut nan. Lôn bak lôn jak dakwah bak saboh kabupaten meurumpok ngon sidroe ureueng agam. Jih adalah tangan kanan sidroe panglima GAM nyang ka meuninggai watèe jameun konflik. Gobnyan sidroe panglima GAM. Tangan kanan. Ho nyang geujak ureueng nyan mak, sampai geusaksikan ureueng nyan meuninggai ipoh itimbak watèe nyan. Watèe lheueh nyan damé mak, igob-gob imeungon ngon awak-awak nyoe mak, igobnyan hana geumeungon. Peubuet geuh, jak meukat sabé-sabé mak. Jak meukat sabé-sabé trok u Malaysia mak. Toke sabé rayeuk mak, péng meuyue-yue mak. Lakèe mak, neu-eu ngon doa mak. Péng meuyue-yue, dum péng mak. Jok lé bajèe keu mak, jok lé breueh keu mak, dumpeue geukirém keu mak ngon péng hareuem nyan mak. Tapi bak saboh uroe cit kalon, geuwoe abang nyan u rumoh, gobnyan cerita langsung bak lôn mak. Geuwoe abang nyan u rumoh, watèe trok u rumoh peue keujadian mak, lakèe mak. Watèe trok u rumoh, ban geubuka saboh kama kosong mak, meutumpuk barang-barang nyang geubi di ureueng agam nyan mak. Di aneuk, meutumpuk barang-barang. Paih mugreb geuwoe, watèe trok geukalon mak teungoh seumayang, teungoh meudoa. Geuduek mak. Di sampéng mak, "Mak, lakée meu'ah, Mak. Pakon lôn kalon bajée-bajée cukôp le lam kama, Mak. Breueh cukôp le lam kama, Mak. Meusapeue, Mak, hana Mak pakék nyang lôn bri, Mak?" Geukheun lé mak, "Bék mantong, lakée meu'ah, lôn hana kupakék apui nuraka, lôn han kutem pajoh apui nuraka, péng nyang kah mita nyan péng apui nuraka, lôn han kutem pajoh." Geukheun lé mak nyan. Geutanyong nyang keudua lé ureueng agam nyan, "Mak, lakée meu'ah lôn tanyong sikrek teuk bak droeneuh, Mak. Lôn kalon asai lôn woe u rumoh watée teungoh seumayang sabe-sabe neuklik. Peue teuma nyang neuklik, Mak? Peue teuma nyang neuweueh, Mak? Peue teuma nyang neumeudoa bak Allah, Mak?" Neujaweueb lé mak gobnyan. Bék sagai geujaweueb, "Neuk, lôn hana kumeudoa keu ureueng laén. Ie mata nyoe kusiapkan tok keu kah, kah nak beurubah, bék sampoe kah jeuet peungedar sabe-sabe. Kuklik tieb seumayang meulakée bak Allah Subhanahu Wa Taala." Watée geudeungoe nyan mak, geucom teuôt mak, geuuem mak, geukheun, "Mak, mulai uroe nyoe lôn kumubah, Mak." Ngon doa mak luluh até aneuk, peungedar sabe cukôp rayeuk di Aceh Timu mak, bertobat karena ie mata mak, lakée mak. Uroe nyoe ka jeuet keu panitia masjid, meurumpok ngon lôn paleng-paleng gét, bahkan ibadah gobnyan kuat that, tika that kepada Allah. Pakon? Ngon doa mak, doa mak luar biasa. Ureueng inong, bék kheun-kheun keu aneuk bui nyan doa. Bék kheun-kheun keu aneuk batat, bék kheun-kheun keu aneuk paléh. Droeneuh ureueng inong nyang na aneuk, meunyoe neukheun nyan keu aneuk, nyan lagée ibarat doa droeneuh keu aneuk. Lagée bui kah doa mak. Memang hana meurubah jeuet keu bui, paleng kureueng meusifeuet lagée sifeuet bui. Mak ngon ayah sekalian, mari tacinta ureueng syik geutanyoe, tacinta Allah, tacinta Nabi Muhammad, insya Allah cinta nyan akan berbalik pada geutanyoe. Allah cinta keu geutanyoe, geubri syeuruga. Nabi cinta geutanyoe, meurumpok syafaat. Mak ureueng syik tacinta di geutanyoe, insya Allah akan bahagia dunia dan akhirat. Mak, lôn peupah lagée sampoe poh 12. Sakét that rukung kalon mak, lakée meu'ah mak. Insya Allah pajan-pajan tameurumpok keumbali. Nyoe lôn bri hadiah siat keu aneuk droeneuh lé. Duek beugét. Lôn piléh saboh. Droeneuh mantong. Nyan, nyang cok ié lôn bunoe. Nyan keunoe. Droeneuh beureh deungoe dakwah lôn, neueu teuh lôn. Lôn yo. Keunoe. Ya inong nyang sôk jilbab itam bajée abu-abu. Ha, droeneuh, keunoe. Droeneuh, nyoe. Keunoe. Nang. Dak tahu tak ngalung. Keudeh. Peue lagée beliau ni banyak air ni. Mak, lakée meu'ah. Keusimpulan lhée boh ingat, beucinta keu Allah lewat sembahyang, cinta keu Nabi, seulaweuet, cinta keu ureueng syik, doa beuleu-leu keu ureueng syik. Insya Allah bahagia dunia akhirat. Dalam deh. Bèk lé dua mak, tapabéh banyak nyoe lé. Beutôi, eh? Beutôi lom kah? Kah soe nan? Zulfahran. Zulfahran. Iko Zulfahmi. Zulfahran. Droen soe nan? Amira Azahira. Ureueng ka peugah ka? Almira Az-Zahira. Ha, iya gede. Berapa dia mengajar gula? Enam. Droeneuh? Laleh. Cocok lah. Saboh glah nam, saboh glah lhèe. Tikah putra bajèe nyoe, soe bloe bajèe nyoe bala. Soe bloe bajèe nyoe? Oh. Ka bloe keudroe. Dalam bajèe. Tengkorak bajèe. Gohlom maté ka jeuet keu tengkorak. Tapi jeuem jih bèrèh, gohlom jeuem ka. Na lampu. Wah, mi ni. Cik ka lé. Ah, udah puas game ka. Hai, keudeh, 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 keudeh. Hana gadoh-gadoh helikopter nyan. Kai pe lé. Nyang keu ya, mak, meunyoe hana mi, teututu. Dah. Na jak beuet neuh? Na. Pat? Na, na. Dah inan pada kuda palung, peugah pada kuda. Hasanuddin. Hasanuddin. Kah pakai beuet? Inoe. Teungku Bu? Teungku Imum Syik, ah. Inoe nyang peureunah beuet kok, Abu Imum Syik. Abu Imum Syik, syurga ka pasti dah ni. Abu Imum Syik dah. Nyang peureunah beuet, syurga ka pasti. Nyang Imum Syik ka pasti, keuchik ho. Bagi syurga ka pasti dah. Abu Imum Syik. Hai na keunan peureunah beuet. Ya. Ayah na geujak? Nah. Pat ayah si Zulfahran? Pat ayah? Pat ayah? Cuba jaroe lé. Aku watèe keunoe. Mak na geujak? Hana. Oh, mak hana. Ni yatim kan? Oh. Almira na geujak ayah? Mak? Nah. Mak Almira ada? Ada Kak Ani? Aneuk miet beuh. Abi, lakèe meu'ah. Abi meunyoe jeuet Abi, nyoe usul lôn Abi. Aneuk miet nak beuhe-beuhe jak bak balèe beuet, nyoe watèe beuet-beuet Abi beu le lomba-lomba. Nyoe panggong nyoe bèk buka lé, peugah lomba. Kali. Alah. Kali lomba baroesa. Hana. Ikah nak ikut lomba? Hana. Ikah nak ikut lomba? Ikah keu Abi inoe, mungkin ikut lomba inoe, Abi. Paling Abi kah ikut lomba inoe. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Amin. Kah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Carong-carong aneuk miet. Aneuk carong ayah dia, oh, boyan aneuk carong-carong. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma. Bismika Allahumma. Doa tidur, doa tidur. Bismika Allahumma ahya wa amut. Kenyang. Doa dua orang tua. Rabbighfirli wajburni warfa'ni. Baik. Doa orang tua apa dia namanya? Rabbighfirli wa liwalidayya. Warhamhuma kama rabbayani shaghira. Kah. Doa makan je. Cit doa makan. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Doa minum. Sama cit. Ya, ka cara cit sama cit. Ladôm aneuk miet meunoe ku, doa makan. Allahumma barik lana fima razaqtana, doa minum. Lanjut dulu. Doa makan, doa minum. Pu meuculok lam babah, tetap nyan doa. Walaupun helikopter meuculok lam babah, ka deungoe. Nyan tetap nyan doa. Nyan bayang meunan peurunoe aneuk miet tu. Bang Fali, siapa? Kiban kah? Yuk, dan napéng kaya keunoe. Empat, napéng 50. Droe 25, gobnyan 25. Ka deungoe? Nanti bagi dua. Kah ka jeuet nyan? Kah ka jeuet nyan? Ka setuju dua-dua? Insya Allah. Kiban Abu Imum Syik, ka peunikah yue deh. Jeuet. Hai bunoe ka peugah ka jeuet nyan. Nyoe na péng 50. Bagi dua, beuh. Droen 25, nyoe somat, droen pokoknya. Somat péng. Kupeugah bak kah bèk kabi mat péng bak inong. Nyoe mat péng di inong maté mah balik dia kah. Nyoe ka teumé tiep gudang garam mirah. Kadang-kadang payah pi rokok oh ni kah. Tanyoe agam mat péng mat. Ateueh ya bicah ju péng keudeh, jok keu gobnyan 25 ribèe. Ka deungoe? Hana peue bah. Ha tu, ada cok ni. Oh, teuh akak ji. Oh, nyoe akak. Akak hana plueng-plueng ke? Dah, beuh, beujeuet keu aneuk soleh. Tapi nyoe lakèe meu'ah jeuet. Nyoe lôn cok jeuet. Ha, bèk pakèk-pakèk meunoe. Beuh. Ha, nyoe bajèe-bajèe lagèe nyoe bèk pakèk. Nyoe bajèe dulu beulanga dah. Meurukok. Jeuet meurukok. Ya, salam. Terus dua-dua. Ya, bak kim lah dua. Dan meulakèe beujeuet keu keuluwarga nyang sakinah mawaddah warahmah. Mak, tameulakèe bunoe soe mantong nyang khanduri mulod geubalah di Allah, amin. Peue mantong nyang tajok khanduri keu Nabi Muhammad beugeubalah di Allah, amin. Geubalah syeuruga di Allah, amin. Ngon syarat beutasayang keu Allah, tasayang keu Nabi, dan tasayang keupada keudua orang tua. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma sallimna ya Allah wa sallim imanana wa sallim tauhidana. عقائدنا، وسلم معرفتنا، وسلم قلوبنا، وسلم أعمالنا، ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا متابعة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, beureukat seulaweuet nyang kamoe baca malam nyoe, ya Allah, beureukat khanduri nyang kamoe ba, ya Allah. Neubi, ya Allah, beubeureukat udeb kamoe di gampông nyoe, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubi, ya Allah, meunyoe na ureuëng syik kamoe nyang teungoh sakét, neupuléh ureuëng syik kamoe, ya Allah. Ya Allah, neubi, ya Allah, meunyoe na ureuëng syik kamoe nyang ka geuwoe bak Allah, neupeuluwah kubu ureuëng syik kamoe, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, neupeubeureukat raseuki kamoe, ya Allah. Nyang jak u laôt, neupeubeureukat lam laôt, nyang jak u neuheun, neupeubeureukat di neuheun, nyang jak u blang, neupeubeureukat lam blang, nyang jak u glé, neupeubeureukat lam glé, nyang meukat, neupeubeureukat bak laba, nyang peugawée, neupeubeureukat bak gaji. Ya Allah, beureukat seulaweuet nyang kamoe baca, ya Allah, neubi, ya Allah, gampông nyoe beujiôh daripada bala, ya Allah. Gampông nyoe beutoe ngon ibadah, ya Allah. Neubi, ya Allah, aneuëk-aneuëk kamoe lam gampông nyoe beujeuet keu aneuëk soleh solehah, ya Allah. Neubi, ya Allah, aneuëk ureuëng syik-ureuëng syik kamoe, keuluwarga-keuluwarga di sinoe, ya Allah, beujeuet keupada keuluwarga-keuluwarga nyang sakinah, mawaddah, warahmah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malikal Mulki. Neukalon, ya Allah, malam nyoe, ya Allah, kamoe di sinoe meuduek meudong, ya Allah. Demi cinta kepada Nabi Muhammad, ya Allah, nyang kamoe harab cuma satu, ya Allah, singoh uroe akhirat, ya Allah, neupeurumpok kamoe ngon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, neupeumudah kamoe lam padang mahsyar, ya Allah, neupeutamong kamoe lam syurga Droeneuh, ya Allah, bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.